Mna uThixo undiphile i-personal number. Kulwam umsebenzi kuzawugeza mna. Ngethamisenqanda ingomntu ugezayo. Nawuqala ugeza ngoniqala emsebenzini. Ndingezange ndigeze esitratweni. Kodwa uba ndingumntu osileyo kuzawugeza mna. Nawe uzokhwazeya kwi-personal number kule ndawo. Miyekele ukulevel 6 mhlawumbi ufuna uba kwi-level 10. Sizothetha ngabantu abahlala elokishini abangenanto. Sizothi ningazenzakalisi. Sothi amaxhala wenu waphoseni kuye. Ngoba yona ikhathalele. Ilizwe lifuna umuntu onento zonke. Uba ngaba wena awunanto. Uzayiyeka icawa. Ngoba icawa lesifuna ukhohlakala iyakhohlakala. Kodwa xa ifuna ukulungisa, icawa iyakulungisa. Sobe